Bila kita belajar ilmu tasawuf dan tarekat, kita beramal dengan tarekat, dengan sendirinya kita akan terlibat dengan istilah salik. Bila kita terlibat dengan istilah salik, maka kita terlibat juga dengan adab-adab seorang salik. Kalimah salik, salikun, berasal daripada salaka, yang berarti berjalan. Perjalanan yang zahir pun salaka, perjalanan secara maknawi pun salaka. Kalau kita sebut salaka Muhammadun at-tariqah, Muhammad jalan, Muhammad berjalan ikut jalan itu. Tapi salaka itu juga boleh digunakan untuk perkara-perkara yang maknawi. Seperti hadis Nabi menyebutkan, man salaka tariqan, man salaka tariqan sahhalallahu tariqan ilal jannah. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Siapa yang berjalan untuk mencari ilmu, maka Allah akan mudahkan baginya satu jalan ke surga. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Siapa yang berjalan dengan tujuan untuk mencari ilmu, maka Allah akan mudahkan baginya satu jalan yang akan dilalui, yang akan dijalani ke surga. Jadi pada salaka atau salika, jadi salikun orang yang berjalan. Kalau dua orang yang berjalan, salikani atau salikaini, ada alif dan nun atau ya dan nun, itu menunjukkan dua. Kalau ramai, salikuna, salikina, orang-orang yang berjalan, orang-orang. Salikin itu baris atas atau baris bawah, tapi salikun, salikuna baris depan. Memang susah kita nak, siapa belajar bahasa Arab dia tahulah. Jadi bila kita belajar ilmu tasawuf, beramal dengan tarekat, kita akan terlibat dengan istilah salik. Salik biasanya diartikan orang-orang yang berjalan pada jalan agama Allah. Semua orang Islam yang beramal dengan apa yang Allah suruh, meninggalkan apa yang Allah larang adalah salik. Tetapi di dalam ilmu tasawuf, salik itu digunakan dengan makna yang khusus. Bukan semua orang Islam yang beramal dengan apa yang Allah suruh, meninggalkan apa yang Allah larang,
anggap sebagai seorang salik. Dalam ilmu tasawuf, seorang salik ialah orang yang hatinya sudah diubahkan oleh Allah daripada lalai kepada sedar, atau daripada ghaflah kepada yaqadah. Itulah salik. Karena itu bukan semua orang yang beramal dengan apa yang Allah suruh, tinggal apa yang Allah larang, menjadi seorang salik. Tidak. Hanya orang yang beramal dengan apa yang Allah suruh, tinggal apa yang Allah larang, hatinya sudah diubah oleh Allah daripada lalai kepada sedar, atau daripada ghaflah kepada yaqadah. Itulah yang dinamakan salik. Apa sebab? Apa sebab hanya orang yang hatinya telah diubahkan oleh Allah daripada ghaflah kepada yaqadah, atau daripada lalai kepada sedar saja yang dinamakan salik. Kalau belum lagi salik. Sebabnya kita bertakwa kepada Allah, buat apa yang disuruh, tinggal apa yang dilarang, mestilah melibatkan kedua-dua aspek anggota kita, iaitu jasmani kita dan rohani kita. Kalau seseorang yang bertakwa, buat apa yang disuruh, tinggal apa yang dilarang, hatinya masih lalai, masih dalam ghaflah, berarti ketakwaannya itu hanya pada jasmani saja. Pada rohaninya atau pada hatinya belum lagi. Maknanya sebahagian dia sudah taat kepada Allah, sebahagiannya belum lagi. Sebahagiannya sudah berjalan pada jalan agama Allah, iaitu jasmaninya, tapi rohaninya belum berjalan kerana lalai, kerana ghaflah. Tapi apabila hati yang lalai tadi diubah oleh Allah kepada yaqadah, bila yaqadah dia sedar, hati yang sedar atau rohani yang sedar inilah baru boleh berjalan. Jadi kerana itu seorang salik bila dia buat apa yang Allah suruh, tinggal apa yang Allah larang, berarti jasmaninya sudah terlibat dengan ketaatan, rohaninya juga sudah terlibat dengan ketaatan.